Bütün sebeplerin sükût ettiği, bütün gidişatın tersine döndüğü bir anda size Allah'tan başka yardım edecek yoktur. Bu bilince varıp ona sığınıp onu vekil tayin ettiğiniz an işinizi Allah'a bıraktınız. Bıraktınız ya. O Allah Azze ve Celle kendine şanına yakışır mı ki kendine sığınanı mahrum bıraksın, kapısından geri çevirsin? Muhakkak bir çıkış yolu gösterecektir. Bütün sebeplerin sükût ettiği, bütün gidişatın tersine döndüğü bir anda size Allah'tan başka yardım edecek yoktur. Bu bilince varıp ona sığınıp